Ya hti na gaw, Mahte a laika daw kaba 9, kaji 18 kaw na 26. Yesu mahtang kayin yu nna, shi hpe mu wu yang, shi sha e, ngwi pyaw nga n ga, na a kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai, ngu wu ai. Dai ahkying kaw nna nan, dai num sha mai mat nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu gaw masha ni n mu n chye hkam sha ya lu ai, shi sha myit karaw na hkam sha ai lam hte shi a kamsham myit kaba hpe mu chye nna, numsha hpe 12 ning sai htaw machyi ai kaw na shamai shatsai ya wu ai. Madu Yesu gaw kamsham myit kaba hte shi kaw si shang hpyi nem ai ni a kraw hkrat nsen hpe e tut e htap la manu shadan madat mara ya nga ai. Anhte mung galaw sa wa ai lam shagu hta kraw hkrat magam myit kaba hte e Madu Yesu hta si shang kamhpa let e, akyu hpyi si shang sa wa ai rai yang, myit mada yaw shada galaw sa ai lam ni yawng, lu la mai nga ai lam myit dum shangun nga ai.